Ramba wabwesha mashini, shitsotsongesa, shi, apvo inukutwa, madza usijua, uisaidia, mana ritsorenga ushabaha na hanidze, mba uisaidia, utowa, pvamoja ne shama shaho sha kazi, rihiriwa, rija, rumvingi na udwaye watru, mwe Hamidi Benche kwezi, uritakabadhisha litri 444 za gasoil. I gasoil, i facture ruhuregeze yayo, rina yakini wala kaina shaka ma wananyatru wavoshelea marahaba, mana ntrongo zo, na mengoni mwa si rilo pvani, mwananyatru mwenye ale pvale unu rangadza naye unatsani, aka mtsamdu hunu wayasi ujua fete, kinishi hata hanyu asivojua. Pvapvo ushabaha urdu wa leo, ritsadi msanda hususwan walipare zindzia, mana riseili wa mapvani kakula ntrongo, Allah weriveleshi wantru wa kheri urdu wanyu, wantru wajapara ndzia, mana kapvatsi mtru alo na décision directe ya ufanya ntrongo be zinde zijitihadi na mafikira na malezi wantru wayapara, be yatsongesa hata rawaswili wani leo. Pvapvo rende taripara harumwa mvano amba zimashini rilo nazo kasi. Na asar sijua amba pvwa mwananya waziri. Be yakulazimu ike amba rimpare, be haza hazaye, tselewa amba pvanu wala watsena wazangina alo nazo. Be mwananya waziri wa mapvare. Be linu fikira renga ombele za mdzadze, kabla ya huka, mbele za fundi, kabla ya huka, amba ringi harumwa mva, ma utshinda urisaidie, ma urudi hali washinda kama warisaidie hasi fikira na ntrongo zangina. Pvapvo nisifikiri ma harumwa inukutwa yo, rina na nukutwa ngina, be yo isitsengele yale mapvamana wa la douane, nisifikiri amba yo tsisiwo na ikao, pvwa mwana ya shino mrongodze, hata rishinde ripare ndzia, au shitsotso, mana wase utega live, na ziro ndjema za wantru walo harumwa dunia kamili, wa conteneur yafungwa, imarkabu nisifikiri amba isa iwaswili pvapvo ya 40 pieds, apvo zo zuntru zaka zapvangwa, ba uzino kulovolwa zo, wa ambulance moni pvapvo, wana mwa gari, wangina alo moni pvapvo, pvwa magodoro, pvwa ntsuhule, pvwa zuntru za hula, pvwa nguo. Zo ntrongo zilo ma wananyatru walo Farantsa, washindwa wafanya msanda wo, hata risi mia Mungu ma harumwa siku zijao, waona karushinda rongolewa ntrongo yo ifanye ike nyangu, ntrongo yo itsoka ndjema, kabisa, kabisa. Ile wantru wajue wawaswili, pvanu ile umalerisa ruwaswili, nende upara zinguvu za wanadamu pia, mana ifikira Mwezi Mungu ndashushiyo mtru hikima, luwewaye, baanda ortega ashushiwa hikima, Mwezi Mungu arisababia nasi pia ringia mengoni hahe. Pvwana wantru ilo madu watsongesa te hikima ini ortega yamshukia, na mi nisiwashukuria ndo wananyatru wa ORTC, mana ndo wakafanya reportage. Yanyesa zintrongo zini, yatsongesa pvaleo, dunia pia kakula mkomori ilo masirikia. Wantru pia wasaidia, ma wasaidia hazi dua, wasaidia hazi shuntu, wa ya mafikira, ne wantru wa avance. Ndenge na washabaha na ledze, mana wantru wengi wosi kama mkini wasi banki. Ini fonds public. Yani mara nyingi ndo wantru wozi mpesa zini. Bi Mwezi Mungu mkini arijali amba arizingari, arimwenzi ya onzo wa sawa, nende uaminifu, imana wa Komoro waraminiwo. Na mazama angina na angina amba yofanya zintrongo tukufu zino la kazi ya urisaidia. Kwezi, pvapvo nisifikira ame madhumuni ya arihentsi pvani nde yo ini, Monsieur le Ministre. Kwezi, pvapvo tsova umrongo, ruve baadhi za maelezo kabla ukama matuwa. Marahaba nyingi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Za mwando ndo renge fursa rishukuriye wananya, i déplacement yefanya uzini ta ushuka pvani. Ruwatulize ziro rabuza mbani. Wasihuji pve wajibu ruwalahiki. Malgré wakati mshashi uliyo, yo wajibu. Ridji pve wajibu, epvo kamba inu wajibu ya lazima nifanyishihe, pvo mapwezi ngao za mindru zanyu mwaja, kama sujo huregea, ne usipare no dhwamana, aja, waraonana, rajiliana. Ne rijozu kama ndezifanyishiha, one juhudi mwazifanya, ta upara pvasa pvani, Mwezi Mungu atsumlipe na kheri, amzidishiye ni jitihadi. Abwena zineema za insha Allah, za usababisha ihazi kama ndo wantru wefikiri, mwefikiri mjini, yarengwa no mwananya unu Ortega, ikamba ni sirenge fursa na wananya lo na waye, ikamba nde walo harumwa eshikao sha ushini, sha utsungiliya omuji wa Uzini, na lipare la Uzini, nimferesheye, nimwambiye amba ni zilipvwa zahe na ze wananya, ikamba ndo walo na wafanya jitihadi zini na zanyu, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wekeda hatso zilipvo, insha Allah, dunia hunu na akhira, insha Allah. Zadunga nenge tsena ifurswa ntsahe swamaha mbeli zanyu. Waha lidzina la waziri, kamanda shughuli hona mavare, anzala ngwanzifanye, weda kastahiki kweli wake pvani, amlahikini, amoneni, amjuweni. Ajuwe nazo afanyisha, ndjo amba asizijua. Be hazi rilo nazo nyengi pvanu wakati urde hunu, pvanda présidence hunu, rimalize conseil, tsi hale pvani, wa bungilio lilo, tsi hale pvani, havi building lahe artisanat, wapvo wala wana ntrongo zangina na waziri wahe investissement, wapvo nsimu wakili pvani ha lidzina lahe na ha lidzina la sirikali, mwelewe ambani leo sirikali ndiya mlahikini pvani, kamwapvua zingo za mindru zanyu bure be muzipvua, mupara na wantru wa yi sirikali uyo uyo, ndo wamlahikini, mana wamnakia, nepvo ni mwakili wo mwananya, borsi wakili sirikali kamili, yatrendwa no muhu we daula raisi mheshimiwa Azali Assoumani. Hadisi ni yauzi nisifikira mbe président Azali asijua. Bali nisusubutu nongowe mbeli za Mungu pvandake ntsipvana amba pvo zuzi mshelo wa pvo djana, kupare leo, ukuwa pvo zuzi rike ntsirakola shahula na waye, ne hadisi ni rihadisi, ya hezi jitihadi nisifanyishe harumwa iuzini, na za lazima nisifanyishe. Donc, ujua asijua ne ana hamu na uyo. Ana rimweleza dairi tarikhi, releza baadhi za ntrongo, renyesa zo kamba ndezifanyishe walo pvani. Nepvo ikamba ile wo aharuma maoyo ni okambani, intsi kamili lazima leo ipvenuhe, ingie harumwa maono yahe yani okamba sasa shia wantru wende usoni, harumwa izi ndzia, harumwa matra, harumwa maji, harumwa, yani ya maesha ya mkomori, harumwa idaima yahe. Namna okamba ipvana kana lazima okamba nda kweli lazima niheta jimlime leo, he fikira pvo yajamba jimlime. Walipare lini lala bambo la mtsanga oheya, lafanyishiha. Wana langina walifikiria oshihao, shimuji, la hurenge omvandro oshuka wani hunu. Ne mono milime ili ane sasa mpa vina huzi be huzini ya ndzito rahana ini ya jimlime. Iha ivo andisa, zihazi zao wenyewe, tawapara pvanu rongola mshako ju. Wapvo muhu we daula katamani be, de halwa nda zinyakati za shashi. Zo kamba ende tala oho. Iyo, uhwenyesa ambani hamu anayo yo kamba leo, ha udhwamana wahe, ha ulezi wahe, utsungilia zijitihadi za maraya ziwafanyao hazi nafsi zao lazima nizidungwe ivone sirikali, za harumwa maono yahe, na apvo yo wasi, neka za harumwa maono yahe, lazima wasi rizirenge wajau, rizidungi he namna lazima wani. Apvo nakutsani mtulize ndrabo za harumwa mva wamba sirikali, hujua, ijitihadi nifanyisha na wauzini, sirikali asijua. Ibakisha ukamba leo wanyu mrenge azma, mwandisa ufanya alhamdulillah rabbil alamin, na zinde za lazima wanyu. Pvwa ikamba zo jukumu za sirikali, urdo iyo iyo, indzia ya uzini, wanyu maraya wa Komori, iyo haki, hanyu juka leo ambani, wantru watsungilie ndzia urdo ile usahilisha maesha ya wauzini. Ndindi leo tsanyu mwandise hazi yanyu wenyewe, na baadhi za wananya msaidiani, zizo zifikira amba yayo malezi, wo mfano, ya lazima wani urengwa, hahonyesa ambani wani risingia de harumwa ile rongolo amba tsanga utsangiliwe. Pvanu wanyu mtsanga, harumwa mwerelo mbele wahe uzini, na wana wa uzini, na maraya uzini, bali talibavu, lo. Mana pvo zipvanu mtsono reportage, ORTC tsena kafadhalika, yahusu de ndrima, wananya watabo zitamati, watabo zilegumu, ile wajau ile dalili yenyesao mwendeleo mbeli wahe umuji wa uzini, neka ambani mwendeleo mbeli ya uzini, be Salamani, Ingandzale, Idomoni, Indzuwani kamili, bali ne Komori. Mana leo toni za tamati zitsola wao uzini, liparele hefanyiwa, yani oyo neema ijao, ifaidishe wa uzini, ifaidishe wa Ndzuwani, ifaidishe Komori kamili yayo. Pvapvo, risenge fursa eri mshukuriyeni, na humfereshiani, he fikireni, regeri mtulizeni, ziroho za ukambani, ihamu ya pvapvo, jitihadi zo kamba zifanyishihe ntrongo zini, zisifikiriwa, zikatsi hadisi na mwananya waziri wahe ushababi ne sport, mwananya Ben Ahmed wa Domoni, anambia amba waya na dossier ilo wajo wao kafadhali, ke helpare li nikamba kanenya nkabla, relewa namba lazima ndo pare wakati rirenge ritsahe, izi ndzia za ukamba leo wantru washinde wapare, izi mashini zini kamba leo za wavunguha, hujo tsidza libwelini. Ani simwambia ni zini ile mwilo amba ni zitungo zini risizijua. Indzia namna afanyisha tauvani apara, ibakisha bwelilo pvahanu wamba lazima bwelilo likomolwa, ile wantru wajua dunge za hazi, ata waswili, netsi hazi nyengi yabaki. Tselo amba mkini zo takriban kilometri 2, uzungu wa ntraru. Ulawa harumwa libwelilo ta waswili mjini uzini, neka tsisi jitrompe. Pvapvo, ihamu iyo sirikali wanayo, na iyo wajibu wake nayo, pvapvo, Ibakisha ukamba, ilazimu wani leo mitulaini baada wanyu mwandisa, wananya wa Ortega Live, wamdungani, walo nanyu, mengoni wamsaidioni. Ibakisha leo sirikali pvayo djerenge la efuvu. Neruone namna zitsofanyishiha pvapvo, nisifikira amba indzia zabakisha ndo kamba ripare mitwalaa yabakisha, ya wisa zitungu zini. Ne pvo yenye sambani, pvwa dossier tsiani lubeni kerenge mkini kabla, rijua amba zabakisha ntrini, shida zabakisha ntrini amba wananya pvanu, wawana mana siku wakona mbia, hata wami, haili dzina langu, na ikazi, ratowa lifuvu latru, ndepvo wananya warambia, amba ye mashini ne gazwali itsashiwa, itsashiwa takribani litre 4000. Ndeza kabakisha wakati hutolwa, rija rizi, riwono watru msaada rakofanya, rifanya warakofanya, be uwo swifa ya mwanadamu, pvamana kwelu, be washika ushilongolo kazi fanya halo, pvao, ne fursa tsani paro no mwananya, unde waziri wa habari za ndani, mwananya Mohamed Daoud Arjulu Hadza la Kiki, pvao, ja, pvanu wajo, ne thubutishe, ihamu indrako irongowa, ya ukamba isirikali uyo, wane hamu ya ukamba leo, hazini zendereye, lao fuvu liparuhane, huja litsoja, be ndezo amba, na mursaidi, kwamba rujue zitungu zini pvahandza waswili, na mna lazima nisipenshihe, zabakisha, lifuvu la sirikali atsoshinda atowe, lije lizunguluhane, na mna mndru atsofanya, atashinda wasaidie, wizara kama nde shughuli ya shiha na zitungu zini zahe, izindzia, na hubuwe ntsi, ha mavare, ha za lazima nisifanyishihe. Zahusu, mvano mwananya kwe, zapvani, awadziza suala lahe conteneur nikamba ndi yaja, yavinga nyangu nde ambulance, talgarlini, ya magodoro na zini. Relo amba zo zontsi pia zikambani, zikusudiwa ndo mdjo uzi. Rimshukuri Mola tu. Ringe fursa ya mshukuri na wananya kamba ndo wasaidie ntru ngweni, déjà nyangu walo Farantsa ho, haswa, aikili ya mbeli mwananya Ortega. Na kule kamba atwaa lifuvu la msaada lahe. Risirenge fursa ya wasirabu hunu rimshukuri. Rijo amba no wa uzini washukuri, amba no wajua zema zarendwa. Zini zo wabakisha mbe lazima ni musipare zetu zini. Be mselewa, ba shi daula, shi sirikali, pvuheya masharti, pvuheya ndzia za ukambani, tongori nde zini, mfanyishe wazo, lazima ni zidunge ndzia ya pvenuha. Ndzia ya pvenuha nde ntsi nde hwele wamba pvani, kula shintru shila umweze shija shoka shitolwa tula douane comme ça, be sho shentswa nyushuru, shentswa masharti, shentswa namna lazima, shihentsiwa wantru ya lazima ni kambani lo wafaidishihe, tongori nde zini. Nisifikira amba zahusu zintru zini zijo zila douane, kesi ndzame hanyu jua amba ni temikiri leo. Ne pvwa nyushuru kamba zo toleha ila baadhi za zana. Kamba zo zijalo amba lazima ni ziswamihilwa nyushuru, zo nde zi micro, nde zi ampli, nde zile. Be, wantru jo hwelewana, wabakisha kambani, leo ripara ihadisi ini. Ya kambani conteneur yo ija, ambulance ya pvao pvapvo, gari lo la pvao pvapvo, i na zadunga zilo mono pvapvo. Rikie hadisi, ritsoeleha, hau wananya kambani nde madhwamana washughulisheho na zahusu i wizara he mali na i idara ya la douane, be pvapvo lazima nike ambani rijue rabuzi ya masharti ya ho, na ntongori nde zini, na mna lazima nisifanyishihe, hali pvwa fuvu la mali lazima nimolitowe, livungudziwa, lisahilishiwa, hali lazima nisitolwa zizo, wami harumwa wakati nakedzani tsena mwambia amba ivi nde yaswamihilwa, ivi nde kaswamihilwa. Be huri namna na mwenye sana. Amba zini leo pvanu wasi sirikali rikia, ritsozitekeleza pvahanu ya lazima ni, rijue za lazima ni zifanyishihe, nisifikira amba waziri, mwananya waziri Kiki alo pvani, wayaka directeur général wa la douane wakati, asijua mkini masharti zedra na matso, shinda mkini, aeleze mpvavi harumwa mvao, be, ndele narongoa ile nitsahuka mani nijirépéter, muskina harara, Mwezi Mngu ana wanyu subhanahu wa ta'ala, nde mana zini zifanyishihao, i sirikali leo, insha Allah. Sipare fursa ronana na wanyu, tsotekeleza za utekeleza, ni wantru wafikirie, ze lazima wana wantru washinde wa accompagner, mana ini yanyu faida ya umuji, be ini faida ya ntsi kamili, mana nde no wesa amba kula zitsofanyishiha uzini. Nekadi ha malezi, nekadi he swi, nekadi he ndrima. Zo pia zifanyishiha zikiri, zo za wauzini kweli, be zo za wauzini na Libavu, za wauzini na Ndzuwani, za wauzini na Komori kamili, harumwa kamili. Kwa hiyo, sasa nimshukurieni, na umia Mola tu subhanahu wa ta'ala, bani, ajali azma yeni yandisa ungile handziani, iwaswilishihe, ha mafuvu yatru rontsi pia, na warudunga wapvani, waone zijitihadi kama ndizafanyishiha, tsanyi mwala wa mwashikalo pvanu amba mwakoza mdje mwone sirikali, yaani, i détermination ya pvapvo, na we Mwezi Mngu atsuwaswilisha akhera, insha Allah. Assalamu alaikum. Naam, bwana waziri, marahaba mengi, namna hau kalimani wa wananyatru wa uzini, Zile razini ibahati ija, ba waziri wa ndrani, aka mudiru jimla wa zila douane, mkinishiha fikra ilo mazuri pvazuzu, sushina zerisahilishe, mana kakula ntrongo ina wastaarabu wayo, ile ntrongo ini yapasana na iconteneur, na nsifikira amba ulana na mvua unu wa wakati, oho, aparo ritamani ya sima aswa uzini, wapvo risi halkala ha maji yao, risi washukuria, na bwana waziri, urve namna ntrinde tushinda urisahilishe, hata introngo ini kenyangu, iconteneur ini ilio mbali ilo na ambulance ilo na zana zilo mba zikusudiwa na wananyatru walo Farantsa, zisiwaswili harumwa umuji wa Uzini, tartibu ntrinde ritso rifanya, ustaarabu ntrinde ritso urumia pvanu, kashitrongo ntrinde zizwe sahilishe haraka kabisa. Bon, ya wada ninga ripveshela marahaba nyi watrangazadji, ha? Yo, nishiya namna ministre adjeleza pvanu. Shazi wana nakadza nihambiye, namwelewe ukaya pvanu ngapvo wade mdziro wahe corona yinu. Nawe tsa kudja tria cache-nez. Yo hatwari. Welewa, ambize ndrongo zinu mzidungu. Ha? Yo nde nukta handani. Eza pvili, ripveshele marahaba wananyasi wa diaspora, wanu wakausaidia wananyasi wa Uzini. Yo, swamini kazi ndo ngaziredjei Farantsa. Mana sa ziwaswili Komori. Welewa? Sha pvanu Hamada ili mwazonesa, ya ze procédure. Wangaliwa, nga lazimu wandzihe, wandru wafanye zidunge, namna shinda saida Uzini. Sha ilo swiri, eli ministre azonesa pvanu, wandru wadunge ze procédure izo. Sha sisi, sirikali, hamuruloni handani pvanu. Vumbu ambulance. Kenzi ya Uzini kedjalekele ambulance kena udaifu. Iyo nde souci ya mwando ya sirikali. Yeli zamba pvanu. Donc, dawo ze mbiyo, Hamada eli zamba, wandru washindwa saide ndzia ile kele, fanyishihe ndo. Sha zinu, sa zidja, afunga zidjo ulawa sha, ngapvo ze procédure. Yapvo tsi ministre de finance bahi, foro ne ministre de la santé tsena. Mana wandru wadjoka udja watrende wa, wandru lazimu wandzishiwa. Na association ya Uzini, ya mdji wa Uzini. Waheya saisisse mwananya, ministre de finance. Sha pvo kabla pvo, ngelazimu ya agence wafanye ze ndrongo zao. Mana pvanu nyinyi, ngapvo ile fungu la sirikali. Sha pvo ya agence wapva izo conteneur iyo. Ehe. Izo pia zo ndrongo za udunga endi. Muradi kama na ukatau, ha? Na mkena tama, kasi si wa Uzini. Wani si wa Uzini. Sha ngarikenso hunu, wongi ngarikenso la si ngarikenso hunu. Ha? Ile shitabu nyingi sina wa Uzini, sha ngaramo mkazi de ulawa, kamgwa bana. Ndio namna hiyo. Ok. Wali tsi latsi wakati bana mdjuwa. Na nakudja tria cache-nez. Na singa sina wakati wa wandru walo pvanu pia watria tsihaba. Welewa? Ah, riprotège, sha kudja riprotège. Sha mlike wa Uzini arongoe mbali, bado wandru hata Uzini. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. أما بعد. Wezi mawaziri, ya handa ntsitowa dua, Allahu amsilisheni, amtrijeni baraka, harina zo dhwamana ikamba mbola zo na Ikomori. Amin, ya Rabbi. Mshinde muzitekeleze. Ya pvili, tsoswamihi, mana wasi sindi songia marongo mordian, risoma hanyu, msomo risoma. Ya dunga, tsishukuria, na hukweshia marahaba, na humshukuria Allah subhanahu wa ta'ala, wikomba arjalia, mshindi mureseve, murikubali, murone, murujue, muruvulishie. Tsitabasa mpvavi bede la wikomba ringi hizi cache-nez. Ta mwananya waziri wa habari za ndani, ta kasunjua mba wa Mbeleni. Amuju. Ah, wala wabu tsitabasamu. Introngo iyo wakati komba tsende tatsuhono, yani iroho yangu ibuha, haku tsena taruji. Au vesha marahaba, wananyatru Ortega na wandru walo pia Farantsa, wahima wandru wasaidie, rilo harina taabu. Ya dunga ntsa nirongo zintrongo nyengi, za husiana ntrongo za djabani, isa madamu sizijua ta murambia zo pia, batafuna zana. Be, na kotsani nyesi zeta namba talifikira la yehuka amba rubuwe mtsotsoyo upvapvo rujuo ripvire, lo lilawa pvwamoja na mwananya Kiki, c'était en 2013. Wamina waye rakesi, rapanga zindrongo zo, rahadisi, na mtolia histoire ya Uzini, zitaabu zirongolwa, harina iparti irongolwa parti Orange, wami tsikado mtru nakoshilishana na isi siasa oho, Be, ha, yukamba miheno ya mikuti, tsifanya zo fanya, tsi zo kamba no mpare, na introngo tsaparo shinda na mpara, ile no mna hanidze mba introngo ile, haraka na hanidzayo, tsindrisa hayi miheno yangu. Allah hadjaanlia apveleha wantru, wadja asirisa wayi, tsaba dhahari na idunia, ta wayi mwenye utsuyo asijua. Halafu mudu izo mwazirongoa pvani. Wandzuwani warongoa kalima tsilani, amba mntru alaliyao nyumba nde ajuao lupombo luvujao. Walakini wasi wa uzini pvo rilaliyao nyumba yo, ndo rijua itambu swafi irema hoho. Hamo nde namna masengereza, amba wakati unu pvwandrandra tarapara, ripara amba pvwagambe pvapvo, likamba lo rilishilidzia, amba wasi karishinda ralipaswa tsena hayi miheno madza wanaho daduraka na watsereha tsereha, izi nguvu tuzilawa, wurisi tia nguvu zitrongo zo mazirongoa, na humia sirikali, waringaliye pvapvo, tuteke marishinde ri pvwe ligambelo pvapvo, ne imitwalaya ya hufanya lipare, mana lipare latru lo lazima nikemba lifanywa mwede namna sirikali arangaza ahadi, mana pare lo harina milima, nekade ihutsimba itupvo ijavua madzavu omuha omuha, zitrongo zo imitwalaya yende, ile na heka nde ambulance yatru pvaitso shinda igogore heta ipare pvahani, ishinde irisahilishe, au nde na heka ndo wana midji wahiringa, au mntru adzayao, au mntru alo mwade, rijuo rende, mana objectif yatru, mwede namna raka ihadisi 2013, rina kikiri kana ntrongo mbili. Rehivinga mwade swa rijuo rende nao hayi miheno, au ripare mwa gari mba atsushinda ari sivile. Pvapvo nisipvesha marahaba, amanisoni, isirikali ya Komori, iwe ikomba isujua zitambu zatru, na hupvesha marahaba, i ORTC komba yudi yarisa badza harina ulemengu, hupvesha marahaba na jau, i Ortega Live, na wantru walo Farantsa pia, wakubali, mba wasirisaidia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wasi ngaripveshela marahaba Ortega. Kaya. Pvanu, zanu ngozinu asudo hambwa, ngaripveshela marahaba Ortega Live. Izo randzao rumwe ntsi ndrongo mada zinu. Ha? Ortega, randziwa fanya ndrongo ndjema fori zami. Ale, ale, walisi, walisi. Wala ye karamba ukangwa fanya ushi namna. Yo, normal. Parce que kweli kapvana ukozo hamba zo. Sha zinu, lazimu zamba wandru wajue. Sha zila za ukaya, utsudja watso kaza ndo ndrabo wade wandru ujao. Ono, zila yoke, tsikabala, ketsuritabisha, sha ri zila tso hamu, sha zinu, fori zisaidie. Walewa, amunga amina ukaya, zinu ngazikao hao. Marahaba mendji. Haya. Marahaba nyingi tukufu. Mzee, mzee. La 14 heures. Wangalizi watukufu wahe Ortega Live, hama ndeheli mwazijua, hau mzionao, ukaya ola nde waziri wahe ze habari za ndani, bwana Mohamed Daoud uliyo kiki de la République, na wajau bwana Ahmed Ben Said Jaffar, waziri wahe poste na mawasiliano, ha niaba ya ukaya, hakauja yalahiki ujumbe walawa harumwa omji wa Uzini ikao Ortega Live, wataze nguvu zahao, ni namna iyo, he? Wataze nguvu zahao, wataze biswara zahao no ili omji unu washinde watsanganyihe ne miji ikao ngejihundrao harimwa miji jihundrao hunu Ndzuwani. Karujua yauka monano hama nda unu. Mwana Bill ikao nde mjumbe habari makhsus ujihundrao hunu Ndzuwani, hafanya ze jitihadi zahahe zontsi pia, no ili wandru wanu ika washinde waonane ne mawaziri wajadiliane pvadzima, wajue. Sha hapvo ikao ngasi pvanu Swahili, ngarujua yauka baada le baraza la mawaziri ikao ndo lapvira, iladhimu rende rapvumwe mbapvi rudi redjei, ama ngasina sha rishuhulisa, yaukaya, haini mndru yarambuwe yaukaya, ye Ortega Live. Baishe kweli, ikao ujihundra hunu Ndzuwani, sha ngwaona zihazi mahususu za kihao, za kihazi, za ladhimu wazitie ndziani. Mwana mana Bill ngarujua ukaya, hazi hama nda inu, inu hazi pvoko, wandru wendji ngwajiuzisao, za bari hindri ni walo mna retard, walo djau, amwese omonano wa waziri Kiki na Jaffar, usoni mwa watukufu wa humji wa Uzini, washindi watanabahi. Izo ikao, ndizo rasarandisa, no pvahanu rashindiha, no pvahanu no mwango ikao ndo rarema. Tsikandza rijulize mbapvi, yehuelewaje omonano wahe ujumbe wa ngu harumwa mji wa Uzini ne sirikali? Naam, omonano wu riupanga nyangu hali na mwananya Mohamed Abdou Hassan, ajilwa na wali dzina la Ortega Kwezi. Pvapvo isiku ya leo unu utukufu, mana rielewa madhwamana wa sirikali, hayi mihima mengi walo nayo, be makiyo yao yakokia, zo zilomba le rako zirongoa wasi wa Uzini, makiyo yakoona, zo zilomba le rako zitrangaza. Nisi Cadre mwana ntrongo tu mtiti, kilomètre 1 takdirwa nde yabaki, na wasi ushinda ritrase ndzia hata riwaswili mdjini Uzini. Ya pvili tsena risirenga ushabaha ranyese amba huja ya maministri pvani, ini ntrongo ilo amba ritsaha rilindiliya. Be liwe nafasi pvo yaja, pvapvo risimshukuriya Mungu, na ika amba inu ndo ujoka umwando wa humalidza ihazi iliyo amba nde rilo nayo Uzini, mana ihazi ini wananyatsi wasuka pvamoja, makati mengi waselewa inamna iliyo amba nde wantru wafanya ze hazi zini. Rina na ufundi watru pva ufundi Fadhila, wo ndo ingénieur ilo amba wo ridunga, wana mdji wangina wa mbali na mbali ilo amba wo ridunga, zijuhudi zilo amba nde zilio, rende ta zilera zini, ra harumwa compresseur marteau-piqueur, yo mashini ya mhono, ile rishinde ribuwe mwana ndzia, juste i tractopelle ilo amba nde rakuirume djo ivire ne ze hazi sizie. Pvani zi mashini za kulazimu rizipare swafi nyangu siku ya handa, wenyewe mashini no warongowa maini risijo towa dua, be nde ze hazi ntsida za wantru ilo amba ndo wasaidiyao. Nde yatsongesa rarenga mwa mashini urudi unu, be yako lazimu iparwana pelle mécanique, iparwana bulldozer. Yo rikati zanyesa harumwa reportage, amba izi zombo zo za pvao Ndzuwani pvanu, wala kasirumilwa zilera zini. Be mahadisi rangia pvwa mwananya, mengoni mwa madhwamana ya sirikali, yende na honanyesa, amba watsofanya startibu, waonane na waziri wa shughuli yanao na mavare, ziconfirmé wa pvanu na wananya mawaziri raka nao, rijue procédure, hata directeur wa FAG ajua ajidziwa, au pvahanu wangina maritsopara zi mashini zini, ile ndzia ijua yende haraka. Pvapvo zi juhudi risimia Mungu amba zitsofanyishiha, na umakinisha wantru, ma introngo ilo amba ya izi procédure za ukamba, ripvira harumwa zindzia za lazima ta iconteneur, rijue riwaswili malibuku tsilani, na risaidiwa ivo, zi procédure izo, rizandisa, ridzisa, ritsengelea, risijua manutention, namna iliyo amba lazima ne rilivre, risijua na ntrongo zangina na zangina. Rina na mpango mara sovendza, rende rafanye dépotage sur place. Tira amba rirenge ligari, watri conteneur rivinge ta riwaswili harumwa karibu, tsoka nde Ngandzale, rijue ritowe zintru pvapvo, mana ntrongo itsoka nyangu, haivo iliyo amba Uzini tsi karibu. Pvapvo risimia ka kula mtru ilo mana fikira amba tsojua risaidie. Mana husaidiwa ini ya muhimu, na hukama wantru wajisaidie ya muhimu. I Kur'ani irambia mana mujisaidie, Mungu atsomsaidiani, nde hukama wantru wamye dua, Mungu aherijibu, ka kula mtru wa kheri aritsengele ile hazi ini ijue endelee, riwaswili pvanu risarende. Rijue ribuze pvanu wangina, maraya wangina ilo amba wana taabu, au Mwezi Mungu awatole izo kabla ya hukamba ifikira irijilie, le ntsi kamili ijue ibasau. Marahaba mendji, mwanama Nabil, sha rikandza ri préciser mbapvi, ha udjunganya pvadzima ne mwananyasi Mohamed Abdou Hassane uli Ortega, dhwamana jimla wa Ortega Live, na ne maraya wontsi, haini mdru ikao hatowa entsaba mwili yahe, yasaidie zaka inu, ha? Yasaidie maraya yanu, ya ukaya e conteneur, isa iwaswili hunu masiwani. Yapvo eka e conteneur iwaswili hunu masiwani. Yapvo yele funvu ele djindji wakamanga waswalifanya. Ibaki la hatru hunu masiwani, ya hwenda ze mbio za uonana no wandru wanasibishilwa nele suala linu, wasahilishe ha haraka. Baishe waziri Kiki harongoa ukaya, pvanu ye ambulance ne zasaya, izo zopvira mwa pare, yapvo ngandolo mbio ne pare ifanyishihe, ngariwatsaha wadjau, ya ukaya, hata pare idjo dofanyishiha, sha ngapvo zana pvo ko ngazidjo fanya maraya wadjihundrao harumwa mdji wa Uzini. Yapvo ngiladhimu rifanye haini jitihadi yontsi pia, ritsiledjeze ye mbondzi inu, rifanye jitihadi wandru wanu waparise zana zinu, ze ndrongoo zike harumwa transparence, ani Ortega Live, baishe, andjo ka udji déplacer udja hunu Ndzuwani, wakati kawe mijarada ngedjo hisa, wakati idjo ka ulawa ho port, ipvahiziwa harimwa yele gari makhsusu idjo kaenda iho Uzini, ngaridjo ulidunga, rifanye reportage, wakati ezindru djo ka utolwa, ngamdjo uziona, he namna zidjo kaendelea, wakati djo kanyisiwa, ngadjo uzienshi, ili haini mdzima ndanyi yakena ila mba hindru parao ha lugha ya kifarantsa confiance, ya uka eze ndrongoo kadjatso djivuriza, wala katsu henda falmange, sha ngani amini, ya ukaya, haini namna yontsi ka yontsi, ngaridjo utria ye damu yahatru, no ili ye hazi ya Uzini, ye Ortega Live, wayandisa, hata idje hondre pvanu, heze ntsaba mwili zahao, no ntsaba mwili zahe maraya yontsi pia, no wakautowa zizaka, no wataabihao, waorishiao, ehelo Uzini wataabihao, na mndru ngudjidjuliwa uka, enge ulanda amitsi djo ka mndru hindrini, apvo ngami amini ya ukaya, haini mndru ngena wajibu ya usaidia. Naam, bwana Ali, mtsorenga tu shabaya vavo nivoshele marahaba wa Komori pia walo harumwa dunia, i transparence iyo, mana wa Komori wengi wo pva waminifu shama sha Ortega Live Humanitaire. wo wasizwe mana, washipvao waminifu. Apvo risiwashukuriya na hambia wananya walio mawo harumwa ishisiwa, amba pvani ra harumwa komba. Pvana rahifanya i terrassement ini, temalidziha pvwa fazi yangina. Na kakula na moro ngwe fazi yangina yo, pvwa wanadamu wasinambe maka malidzara buzi terrassement. Pvani kakula ntrongo mtru kana tabiri. Tabiri, nde ile wangazidja warongowa hunu wasorongowa ndzozi, ile mtru ajue awaswili, mana naka kusina ndzozi pvwa kutsojua awaswili. Na mi nisifikira amba hazi hazerlo maderlo nazo, ako lazimu ike amba rizie mpango unu pvani, ile wantru wajue waendelee na barnamaji zangina, na hazi zangina, mana usijua mtsana namna uli unyango ra ima asubuhi, ra karazi, hata upara zile razini. Apvo, sizi. Marahaba mendji, apvo mkabadzima na Ali Tamswalihi ne mwana Manabil, randzi hunu Ndzuwani, mahala ikao ndo ridjihundra hunu Dari Nour, palais présidentiel, ikao rikaubalia ujimlifu wahe délégation, ikao ngamdjo hiwaona zinyakati zinu ndawanu, ya ho mdji wa Uzini, ili hahudja waonane ne madhwamana wahe sirikali, ili hali mdzima ndawo yatekeleze la tarwamuo ikao ndo lonilo, ye sirikali wambe zahao, ngariomba Mwenyezi Mungu rizidunge, hata zikamilihe, ze djamaa pia salam, ngarimlahao ni pvanu, sha tsi hahufa, sha mlahani hepvo ikao hazi ikamiliha, ngarido harumwa hazi ya saya, mwananyasi Ortega, dhwamana jimla wahe Ortega Live, na nayi wananyanyi ikao ngamdjihundra weiho, mfanya hazi pvadzima, ngarimbushiriyao ni mfumtsanu ndjema, na djio djema la khairi, ze djamaa pia salama, asante. Marahaba.